rimchaksoa ia angni Sandi Rokgipa YouTube channel-ona. Indakenba na·simang bang·batan angni bimungkode ma·sikuchenggen, indiba mitamrangde ma·sigen. Indakenba angni bimungkon mai mingachim na·simang mitamrangde ma·sigen mo, mitamrangde ma·sigen, indakenba angni bimungkon Buford R Sangma inenba minga. Indakenba na·simang niange bang·batan mo ian Sandi Rokgipa YouTube channel-ko. Indakenba da·alni topic ba da·alni video-de ian mamung video-ba ong·ja, skiani video-ba ong·ja, ian mamung dakgipa video-ba ong·ja, indiba na·simangni ba an·chingni u·ie ra·na nanggipa video ong·enga. Indakenba batanggimin salrango an·chinga ia coronani sajinman na·sel an·chinga bang·batan an·chinga relief fund-rangko man·abo mo. Indakemin ia corona a·sel sabisini a·sel ia starting an·chingna merongrangko free indie on·ata mo. Ia indie on·atgiparangkoba da·o ia update ong·atenga, update ka·atenga. Indakemin ian an·chingni PM Narendra Modi an·chingna ka·saenba Meghalaya-nasa ong·ja, ia North East gimiknan on·atenga mo. Indakemin iako an·chingna ia 28% ba on·akugen inenba an·chingni PMGKY-ni u·iataniko dakatenga. Unigimin an·ching iako 28% kingkingba iako indin free-rangko man·angen. Jemangan beneficiary nokdangrang ga·akachim uamangna an·chingna ian ration card donggiparangna ong·enga ne. Ian jemangan ration card donga, uarangde ia 28%-ona kingkingba free ia merongrangko man·angen inenba an·chingni PMGKY-ni u·iataniko dakatenga mo. Indakemin ian namen an·chingna good news ong·enga, jemangan ration card dongachim uarangde ong·batenga mo. Indakemin jemangan ration card dongja uarangde man·jawa. Inde jemangan ration card donga ua dakgiparangde ianiko merongrangko man·gen indin free mo, mamungba nanggija iako free man·gen inenba jeko angchino dam komi man·gen mo. Unigimin ian good news ong·enga, ian an·ching Meghalaya-nasa ong·ja ba an·ching North East gimiknan ong·engen mo. Indakemin an·ching nikna gita man·enga. Ian an·chingna Narendra Modi, an·chingni PM mo, Pradhan Mantri Narendra Modi an·chingna free inba ka·saenba on·atenga mo. Ian coronani sajinma sagokni a·sel iano an·ching bang·batan neng·nikaniko man·achim, indiba bini dakchakanichi an·ching beolan kra gita nama bebalo janggi tangna gita man·toka. Indakemin ian an·ching